Hwn di'r argraffydd 3D sgyn ni yn Fuse. Mae hwn yn mae o'n beiriant sydd yn toddi yr plastig sgyn ni fama ar y roler fama. A mae o'n toddi'r plastig wedyn ac yn gallu creu unrhyw model 3D sydd yn cael ei rhoid yn yr SD card oddi ar y cyfrifiadur arno fo. So mae'n creu llwyth o wahanol bethau, mae lot o prototeipio sydd yn cael ei wneud efo yr argraffydd 3D. Dyn ni wedi cael busnes just fyny lôn iddyn ni, Glosters. Nathon nhw ddefnyddio'r argraffydd 3D i brintio prototype llai o un o'r mygiad gyda nhw, jyst iddyn nhw gael gweld sut o'n idrach, ac oedd yr argraffydd yma oedd o'n ffordd sydyn o gael y prototype iddyn nhw, yn lle bod nhw'n gorfod mynd trwy'r broses o greu un allan o'r crochenwaith. So ia, dyna mae'r argraffydd 3D yn yd. Mae gen ni'r heat press ag yr mug press. Mae hi'n cael ei ddefnyddio i trosglwyddo llun oddi ar bapur ink fel yma ar defnyddiau ag efo mug press ar mug. So mae hwn yn gallu cael ei ddefnyddio i roed dyluniadau ar bags, rydych chi roed t-shirts, unrhyw ddefnydd sydd yn polyester, rydych chi addurno fo. A wedyn mae gen ni'r mug press o fama, eto debyg i ddosglwyddo fatha ink oddi ar bapur ar y mug. So mae hwn efo logo busnes ar o. Da ni wedi cynnal gweithdai yn y gorffennol lle mae busnesau'n cael dod yma i ddefnyddio'r ddau beiriant yma mwyn rhoi i logos nhw ar bagiau, mygiau, t-shirts o felly. So mae nhw'n offer gret ar gyfer creu merchandise i'r busnes. So hwn di'r laser sgen ni yn Fuse. So hwn di un o'r darna offer fwy o poblogaidd sgen ni yma, achos mae yna gymaint o bethau ydych chi'n gallu gwneud hefo fo. Mae o'n gallu cael ei ddefnyddio i dorri ac i engreifio ar wahanol ddefnyddiau. Mae rhan fwyaf yn defnyddio plywood i dorri gwahanol mathau bethau allan, llwyau garru a felly, mae'n gafel hwn i dorri ac i engreifio efo'r laser. Ond dim jyst pen, mae'n gallu cael ei ddefnyddio i dorri acrylic hefyd. Mae'r laser wedi digon cry i dorri drwyddo felly. A hefyd, mae'n gallu engreifio ar llechi hefyd. So mae gen ni logo Fuse yma ar ddarn o lechan. Wedyn, enghraifft o busnes yn defnyddio y laser ydy gafon ni rhywun dod yma i dorri stampiau allan o'r rubber. So, nath nhw defnyddio'r laser i dorri'r stamp, a wedyn oedd nhw'n gallu iwsio hwn wedyn i labelu i cynnyrch nhw. Dwi'n defnyddio'r stamp yma. So, mae lot o wahanol ddefnydd yn gallu cael ei wneud allan o'r laser. Ac fel defnydd yn un o'r rhywbeth poblogaidd sydd gen ni yn Fuse.